Umphefumlo wethu uhlupheka na wena, Nkulunkulu wamazulu nasemalanga. Ndinguye endinguye, siyakhahlela kuwe jona lamaphakade. Asinayo into esingayisukisa, kodwa sithi bayethe kuwe, nina naphezulu, bayethe kuwe wena lenyesisimibane, bayethe kuwe wena khanyesisindudumo, bayethe kuwe wena thetha kufuna ngexesha lakho, bayethe kuwe wena wayusuphithela, bayethe kuwe wena lenyesisa konke, Thixo wethu, bayethe kuwe mayisi, bayethe kuwe ngonyama yesizwe sikaJuda, bayethe kuwe nina naphezulu, bayethe amalanga, bayethe amalanga, bayethe amalanga, bayethe silo saphezulu, bayethe wena lulenyelwe intamo, uyaziwa ehlabathini lonke, uyaziwa intaba yonke, uyaziwa nakukuYehova. Siyabonga ke Bawo. Take your glory, Nkosi yezulu, ngegama likaJesu. Ewe Thixo wamazulu, Haleluya. Haleluya. Wacha Jesu, wacha Jesu. Walamba Satana, Walamba Satana. wadla Jesu, Walamba Satana. wadla Jesu. Undithathela andibekela. Siqhubeke i-memorial service. Sizivela nje ubumnandi endlini kaThixo. Ithi iBhayibhile uDavide wadanisa badeske bawa iingubo zakhe zawele emaqatheni. Ngexesha kubuya inkela yomnqophiso kaYehova. Haleluya. Sibulisa kumfundisi uMtyaphi ophakathi kwethu upha esithini. Malibonge igama lenkosi. Siyambulisa. Sibulise ke neflow yam. Nkosikazi yam pha ngasemva uMazikhali. UJojo. UTiyeka. Umtsolo bendonga. Haleluya. Ayisilanga madoda. Haleluya. Wandivuma ngo-205 satshata ngo-206. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Ndingalali umsithongo kuba ndivunyiwe. Ukuzolani ubuthongo ndandingakuthini? Ndingabulali kuba ndivunyiwe. Itheni? Yo. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Awuyazi le nto ndiyithethayo mhlamanzana. Ufanele into yoba wena ucinge ngezulu. Yeah. Haleluya. Acinge ngantoni? Silindele izulu thina. Izulu silindele uJehova. Silindele izulu, Silindele izulu. silindele izulu, Silindele uJehova. silindele izulu. Fundeni ke incwadi kaMatthew sithandaze, incwadi kaMatthew chapter 22. Incwadi kaMatthew chapter 22 safunda khona uverse number 1, verse 2, sifunde uverse 3. Uyitsibe ke uyofunda uverse 9 no verse number 11. Haleluya. Sithandazeni. Malibonge igama lenkosi. Khawuxolele usecambu kwakhe ithi wenze kahle wakhona. Ithi wenze kahle wakhona. Kanene ngomso kukho la service ka 3 ne. Haleluya. Amen. Ngomso sizabe sithandazela strong kula service ka 3. Jesus. Malibonge igama lenkosi. Sicela uze nabantu kangangoko abangaphilanga abafunyenwe imikhuhlane Jesus. nezifo namafufunyana. Khawuthi namafufunyana. Khawuthi namadimoni. Sabe sibathandazela kula service ka 3. UThixo lo asimvanga ngabantu simbonile. Malibonge igama lenkosi. Bengeke ngimane ndisuke ebusuku eFishuku ndimane ndisiza apha kanti ndizothetha ngento endingayaziyo. Jesus. Ndiyibonile futhi ndayibona uba inamandla. Hallelujah. Inantoni? Namandla. Asifundele koseyifumene. Sifundele mntasekhaya. Waphinda uYesu wathetha nabo ngomzekeliso. Wathetha nabo ngomzekeliso. Esithi. Yes. Ukulawula kuThixo, ukulawula kukaThixo kunokufanekiswa nokumkani awamenzela umsitho unyana wakhe. Kufaniswa ubukumkani bukaThixo. Awunaso esasixhosa, ndifuna esasixhosa sidala. Ubukumkani bukaThixo buyafaniswa. Wenza umzekeliso, ubukumkani bukaThixo buyawufaniswa nendoda eyenzela itheko unyana wayo. Yes, mntasekhaya. Waphendula uYesu wabuya wathetha kubo ngemizekeliso, esithi ubukumkani bamazulu bufanekiswa nomntu ongukumkani, ongukumkani awamenzela umsitho unyana wakhe, wamenzela umsitho unyana wakhe. Wasusa abakhonzi bakhe ukuba baya kubabiza abamenyiweyo. Haleluya, wasusa abakhonzi bakhe ukuba bayomemeza ezitratweni, bayo-invayitha abantu, ngoba ekuneneni ikhona ipati esiya kuyo, khona ifeast esiya kuyo. Njengoba nje sime apha sizwa, haleluya, sizomema abantu, sizo-extenda i-invite Oh yes. Amen. yoba kunomsitho kakumkani. Hallelujah. Iphaphi liyasongwa, ihlabathi liyaphela, nezinto ezazingathi zimnandi azisemnandanga, ziphethe isiphengeso kunomsitho ozayo. Hallelujah. My God. Hallelujah. Nalapha ekhayelitsha sizo-invayitha abantu uba inkosi yethu iyabuya. Jesus. Oh, haleluya. Ifunde mntasekhaya, sithandaze kwenzela uba sibakhulula abantu bakaThixo kwangethuba. Wabuya wesusa abanye abakhonzi esithi, yitshoni kwabamenyiweyo ukuthi, yabonani, isidlo sam sendisilungisile, iinkomo zam neento zam ezityetyisiweyo zixheliwe, konke sekulungile, yizani emsithweni. Aba bokugqibela, abantu bakhe bokugqibela beza kumsitho oselu-ready. Oh Jesus. Amen. Haleluya. Amen. Umsebenzi wethu thina kukuba sizo-invite abantu, sithi itafile sezi-ready, niyafunwa emsithweni. Hallelujah. Hallelujah. Mamela hlobo sam, ndidla ngokwenza umzekelo, ndidla ngokwenza umzekelo. Izawuyikhona mntanam. Oh madoda, nkosi, ndidla ngokwenza umzekelo, ndithi uba uyayibona i-2 litre kwaCoca-Cola, phaa kuyo ngasemva ibhalwe ukuba iyarecyclishwa. Loo nto ithi uCoca-Cola akasenzi bhotile zintsha, kodwa kuqokelelwa ezi zindala, noba ingangathi azina-value. Ufika abantwana bekhaba bezihlohla iplastiki, bedlala ngazo, kodwa zisenexabiso kowazo. Amen. Hallelujah. Jesus. Noba ungadlala amadimoni, amadimoni akwenza isulu, kodwa usene-value kowenu. Sizoku-invita, uyafunwa, uyabizwa. Jesus. Ngabe ungayi-write off ebantwini, utyame engomeni, yavuselela kuwe. Amen. Sizolanda wena. Jesus Christ. Ngakho secamkokini, sizolanda wena. Sizolanda wena. Hallelujah. Yini madoda? God. Ndifuna uthandaze. Jesus. Haleluya. Amen. Funda, funda mntasekhaya. Verse 9. Verse 9. Yiya ngoko ezintlanganweni zeendlela. Yo, silapha, nansi indlela, kuthiwa kukho abantu. Siqokelela kwephi sinithi? Kukosi. Sizawuvina abakosi. Ngoba sithunyiwe ukuba siyezidla ezinhlanganweni zendlela. Sizoxelela abantu ukuba bayafunwa. Kowabo. Izulu limncamile. Uyesu kuphela kwakhe. Haleluya. My God. Ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali. Jesus. Bangatshabalali. Bangabe zizisulu zamangolwane. Bangabe zizisulu zendlala zentsha. Bangabe zizisulu zentwala zakho. Bebiswe ngukumkani wasuka. Uyafunwa. My God. Uyafunwa. Hallelujah. Uyafunwa. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Amen. Uyathini? Uyafuna. Uyathini? Jesus. Funa mntanam siyathandaza. Nithi abanithena bafumana. Nibaxelele abanithena bafumana. Nibabize beze emsithweni. Babize beze emsithweni. Baphuma abo bakhonzi. Baya ezindleleni. Ningathi nibahle kangaka sinithembile ukuba nizothandaza kule mvuselelo nijike nithethe. Mayibonke igama lenkosi. Phinde ufunde nontombi. Nithi abanithena bafumana. Nithi abanithena bafumana. Nibabize beze emsithweni. Nibabize beze emsithweni. Baphuma aba bakhonzi. Baphuma aba bakhonzi. Baya ezindleleni. Baya ezindleleni. Bahlanganisana bonke. Bahlanganisana bonke. Abafumanayo. Ababafumanayo. Abakhohlakeleyo. Abakhohlakeleyo. Abalungileyo. Abalungileyo. Bana umsitho. Haleluya. Sizofaka imfazi kwabakhohlakeleyo nababalungileyo. Hallelujah. I-rape lapha. I-rapist zalapha. Ababulali balapha. Jesus. Haleluya. Amen. Size kubo. Amen. Bayafunwa. Hallelujah. Haleluya. Amen. Haleluya. Jesus. Sizo-extenda i-invite. Khawuxelele usecam kwakho ithi bazomema. Jesus. Ngoba bayafunwa emsithweni. Bayafuna emsithweni. Bayafuna kwi-feast. Ngoba le nto ayizanga kubantu abagqibeleleyo kodwa izogqibelelisa Hallelujah. ebafumeneyo. Jesus. Igqirha lifuneki kwabaphilileyo Hallelujah. kodwa lifuneka kwabagulayo. Amen. Ukuba ubani kuKristu Yesu Hallelujah. uba sisidalwa esitsha into zakhe ezindala ziyadlula bonani into zakhe zisuke zantsha. So extend invite. Hallelujah. Asifanele mehla siyayigqibezela ngomso. Xa losecam kwakho ithi ngomso iyagqityezela. Vala amehlo ke. Uya ndithanda uya ndithanda uyandithanda uya nditha nencwadi nencwadi itshona yebo Jesu yebo uJesu uya uyandithanda uya ndithanda nencwadi Sibani madoda ngoba ndingangathandwa ngabantu endizalwa nabo ngoba ndingangathandwa ifemeli noba kungathiwa ndingumgqakhwe kuthiwa ndinguye walakhaya noba kungathiwa umntanentombi wena unalifa ndawo kodwa ikhona indawo othandwa kuyo. Haleluya! UYesu uyakuthanda, uYesu uyakuthanda, ukuthanda udisabled, ukuthanda. Haleluya, uyakuthanda. Avulela amehlo siyathandaza. Ukuba ukhona namhlanje uthi mna ndiyasamkela isimemo sasezulwini. Uya ndithanda nencwadi Siyathandaza. Bukhona uthi ndiyasamkela eso simemo. Phakamisa isandla sakho nje. Nkosi mfowethu. Ungasithobi isandla sakho mntanam. Ungasithobi. Ungasithobi nawe usiphakamise. My God. Funa uba nobuhlobo kunye naye. Haleluya. Uthi uyophi zenzela ubuhlobo naye. Oh, yes. Yawuzelwa ngokulungileyo. Zenzela ubuhlobo. Ayisuka madoda. Noma ziyathila. Eselilizwe. Kodwa ndizokwenza ubuhlobo nomdali wam. Lo ndithanda abantu bengandithandi. Thank you Jesus. Imani ngezinyama kwedini kwezo ndawo nikuzo. Nibaleke nize ngaphambili. Asiyideli le nto niyenzayo. Abantu bangayidelela. Abanye uThixo usenoba ubona intente ezawumiswa enkulu. EHarare izawumiswa ngaba bafana. Thina sijonga abantwana abancinci kanti uThixo ujonga izizwe. Hayi amen. Phakamisani izandla zenu ebukhoneni bukaThixo. Masitheni Nkosi Yesu. Nkosi Yesu. Namhlanje Namhlanje ndiyasamkela ndiyasamkela isimemo sakho. isimemo sakho. Ndize kuwe. Ndize kuwe. Ngena entliziyweni yam. Ngena entliziyweni yam. Kholwa Kholwa uba wafa ukuba wafa waphinda wavuka. waphinde wavuka. Ufele izono zam. Ufele izono zam. Thatha isigqibo Ndithatha isigqibo sokulandela wena. sokulandela wena. Ndincede Ndincede undikhululele ubomi bam. undikhululele ubomi bam. Igama lam Igama lam malibhalwe malibhalwe encwadini yobomi. encwadini yobomi. Lisuswe Lisuswe kwincwadi yokufa yokufa. ngegama likaYesu Ngegama likaYesu waseNazaretha. waseNazaretha. Iza tata umtyaphi uzothandaza nabo. Thank you, Jesus. Sihlonipha uThixo otsala abantwana. Uthi akhona mnye oza kum ndingakhange ndibe kanti ndimtsalile. Abantwana batsalwe nguye abazimelanga kule ndawo. Haleluya. Yayingathi kubuxoki ukusindiswa kwam. Kukhuza abanye besithi hayi ayiwanto uzayimela na. Ndimapha phambi kwabantu ndisayimele. Haleluya. Ngumangaliso ukusindiswa komntu. Thank you Jesus. Yes, Jesus loved me. Yes, Jesus loved me. Yes, Jesus loved me. Jesus loved me. Yes, Jesus loved me. The Bible tells me so. Baba wethu oyingcwele, my Jesus, my God, Thixo ngelokheleku, Thixo ngashiya usize endleleni, Nkosi yam, Yesu langa lomphefumlo, akumnyama xa ukhona, maxhoba yakhawuleza, my Jesus, my God, nasi isimemo izela abantu etafileni, simangadini setafile esibiza wonke umntu. Siyazi itafile ikhetha, ijonga istatus bawungubani, unantoni, kodwa leyakho Jesus. Oh! Hallelujah. Ifuna izihange. Hallelujah. Haleluya. Funa abakhohlakeleyo. Jesus. Funa abantu ababi. Hallelujah. Abantu abazohlala. Jesus. Nenkosi yomhlaba. Jesus. Jesus. My God. Hallelujah. My Jesus. Oh. Ibhayibhile, what a table. Hallelujah. Hallelujah. Baba wethu oyingcwele, Hallelujah. Baba wethu onamandla, Hallelujah. Baba Hallelujah. wethu othandekayo, Hallelujah. Thixo ngeloxeleko, God, my Baba wethu oyingcwele odlisa namalele, thatha lonke uhlobo. Hallelujah. My God, Jesus. my Jesus, my God. Bawo, naba babantwana bayayithatha le invite. Hallelujah. Bawuyingcwele, bawunamandla, bayifake endlebe zabo. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. My God, Baba wethu oyingcwele, ngena enhliziyweni yakho, hlale, tyala imbewu engenokwenakala, ngoba ilizwi lakho limbewu engenokwenakala. Ngegama lenkosi yethu uYesu Kristu, Baba wethu oyingcwele, Baba wethu onamandla, wayithatha intlahla, wayifaka enhliziyweni. Jesus, Baba wethu oyingcwele, Baba wethu onamandla, Ngegama likaYesu. ngegama likaJesu Ngegama likaYesu. waseNazaretha, Moya oyingcwele, mbewu engenokwenakala. Jesus. My Jesus, my God, wasathana khosana kuthakathwa ngalo. Hey! Baba wethu oyingcwele, Baba wethu onamandla, wayithatha intlahla, idonga lomlilo phezu kwakho, idonga lomlilo, ngegama lenkosi yethu enguYesu Kristu. Thank you, Jesus. My God, Thank you, Jesus. my Jesus, Thank you, Jesus. my God, my Jesus. Bawo! Jesus. Thixo waqaphi manzi. Jesus. Donga lomlilo phezu kwakho. Whatever you touch, wherever you go. Biyele! Baba wethu oyingcwele, Baba wethu onamandla. Ngegama likaYesu waseNazaretha. In Jesus' name. Amen. Bamba ukuphila kwakho. Wena mntu unesidingo, sibamba apha emoyeni. Wena mntu unentswelo, sibambe emoyeni. Wena mntu unento ayifunayo, sibambe emoyeni. Kholwa, ngoba uThixo sekhona. UThixo umeme ententeni. Izinto zakho zibanjiwe, awazi uba kwenzeka ntoni. Baba wethu oyingcwele, izinto zakho zimile ngxingxilili. Sibiza lowo obiza abantu. Are you ready to receive? Uthi ndiyakholwa, ndibamba amathinga ngokwesithembiso. Bawa, my God, my Jesus, kathapasikana masata. Bawa, makhoba yakhawuleza, shesha, ehla kwalazulu, ukhulule phaya, kakhululeka, ukhulule phaya, kakhululeka, ukhulule phaya amasolotsha, kakhululeka nalola phandlini. Ngegama likaYesu siyakhulula kubotshwayo, siyakhulula kuthethwayo, ngegama likaYesu waseNazaretha. Phila in Jesus' name. Phakamisa izandla zakho ubulele. My God, my Jesus, phakamisa izandla zakho ubulele, phakamisa izandla zakho ubulele, phakamisa izandla zakho ubulele. Khona sayifumene, phakamisa izandla zakho ubulele. Jesus. Baba, egameni likaJesu waseNazarethe, sibonge kakhulu, Thixo wethu onamandla onke. Wena ngumlomo ongaqambi manga, Thixo wethu othandekayo. Siyalisiva ngegama likaJesu waseNazarethe, sibonga le nkululeko, ukukhululwa ngegama likaYesu waseNazarethe. Sibonga ii-finances zikhululwa, sibona imisebenzi ikhululwa, sibona imitshato ikhululwa, sibona abatshayintlasi ekhululwa ngegama likaYesu. Thixo wethu, phambi wakho thethe ngaye. Phinda Nkosi ukumnxiba amandla ngegama likaYesu waseNazarethe. Naba abantwana bakho Nkosi bayaphuma Nkosi, phinde ubomphathisa amandla, ubafihle ezindleleni, sitshisa igazi likaYesu apho bahamba khona egameni likaYesu waseNazarethe. Siyabonga Nkosi, sisagoduka Nkosi, bandulule ngoxolo Nkosi, bafike emakhaya bephephile egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Alwaba ufefele Nkosi yethu Yesu Kristu, thando lukaThixo, ubudlelwane bukaMoya Oyingcwele ngaphuma kuthi sonke ide ibuye inkosi yethu Yesu Kristu. In Jesus name, amen.